A da kapalle mo, a do soro be no ga toki do kumbante na ti fiskantaxu wa ma alqiyaman kota. Ken da ngiyan palle, o Allah subhanahu wa ta'ala ɲagana a ga no do sawaba gemundi, o digan koni tondi, a do ɲangi gollun cu su ko mantendi. A ga no da halalun cewondini, no suturi duna a do laxara. Kasa a ɲa watun tonda na ɲampo kara huru maxa, no wala garun cirondi. Ken da ngiyan palle, wona iletina ga dangani gadi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ga bismillah na, ewa, bera kamma, bera kebimbe, Allah subhanahu wa ta'ala ga kembera munda. Wa ga bismillah na, ewa, bera kamma, bera kebimbe, annabi sallallahu alaihi wa sallam, a ga kembera munda, a ga da mundu islami sire su maxa, ku bera no menu maxa ɲa n palle. Wona ga bismillah bera kamma, bera kebimbe, o do malikiyanu ɲaga me ɲini. Wona ga bismillah bera kamma, bera kebimbe, malikiyanu ga da yori, bera kebimbe, Allah nemanga yankadi, bera kebimbe, ewa, o unda i sankidi me, gibe sunu musnangara nati arjanna royenye, i ga musnangara na nanti an kisi jahannaba royenye. Bare mu mawdu be ga koni kengani masala nga ɲana kebe kamma. Na sima ke heti diga latey, ke heti kite yogat nona kiten ko, ke heti xibare tana, kene huwayi ana bera ɲayi, ay me ba ne wase wajunde. Kenyini annabi sallallahu alaihi wa sallam, a ga da wajundano be toxo maxa, ay guwani kallenga. Ibe sugana tunanti, sikkana sugadi, a halleni saxenye. An ga da kame sine bira an kalla. An ga da wujine sine bira an kalla. An ga ɲa toxo gume ɲeyi an kalla. An ga ɲa miskine ɲimme xa an kalla. Ew kalle ke ga na i sahare ganta keta. O kuna xawa mani dabarni, kalle ke nda irini kota be, a godo Allah subhanahu wa ta'ala na ga linge ɲini. On xawa na mani dabari, kalle nga na irini kota be, i ga tini karsa ga Alla garun ciro. Ken birenga Allah ke ɲana sere do sawaba gemundini. Allah ana sere lagarun cirondini. Xa ganta, a ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala, a da ɲamari xannu ɲa kinoyi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, a do tonŋuwa killuyi, killu kuben benu, a do ɲamari xannu benu, o ga na kullaga, sikkanta di o kontene huri suruɲe. Kallen peti ho pure, xa kallen ga na ɲa alhala be di, alhala be ga nta Alla dungandini, ken ɲi ni ho pure ŋa. Ken bire ŋa, laxara heti hilateya. Duna o yaxe nga yi moxo be, laxara xara kundu ɲi. O kubenu hame kamma yere sasa, an ga na debe ke kahuma me yi. Debe ke sere su ga debe ke sasa na wuta sere xasen do nga ma hibe ga sare sasa kundu yi. O jama ke gabe ni honne. Xa debe ke huru, kuɲa puŋoyi sikkanta di. Parce que o ko hay ke sanne bane, ke kame sine bane a soron payo koy. Mais debe ke taxi ganay, a ga ɲa kamo sikki sine, an ga na tanna ken purencu kahuma me noxo be. A ɲana jama kempe ɲi. I kun xa ɲi debe ke diya, debe ke, i ga ɲi me ɲu ɲana kundo, i na wajundu ɲa, i na sunxason calli, i na banan callen calli, eywa, i na dagi dimmunga, i ɲaxarunga dabarni, mais hari sere bane, hari taxanne, o toronti xanne di sasa, i na minna. Allah subhanahu wa ta'ala ta suyi ke maxa, a susuwano, an kisma, an xoxo, an tere be ga kara, an ga tere ke be munda dinan ta duna suyi, a Allah ne ngani, an ga tere ke be xondo dinan ta duna suyi, a so Allah subhanahu wa ta'ala ne. Mais ne ngani kam moxo. Ken bire ŋa kiɲana, ewa, différence ŋa soron do me naxa. O ga be gani ke, a jo, a lele o, kota lini sere su ga bira ke yere, o ko gana ŋuɲe ɲawure. Ken bire ŋa wajundano ŋa kono nan to soro a ɲi xa kane yere ko. Allini kara, an ga ro nan kaburan noxondi, an pakire ŋa yan kano dan ku digamu di kuntu. Ken bire ŋa, o no moxo cironi ke kalle kane kammo. O yaxe ŋa yi kalle ŋo jasunu alhala menen cu. Kalle ŋa yi xaso ŋutu. A wa yaxarin xaso ŋutu. A wa lemunu ŋutu. A sobe gumu ŋutu. A sangano ŋutu. An na ŋalla da seren toxo concert noxondi a na kara. A girinte concert ŋa a na kara. I go a di a na kara na toxo sujud noxondi. I go a di a na kara na toxo sallen noxondi. I go a di a na watu a na kara. I go a di kalle na juntalla wutu a da na daga. Ken bire ŋa, o na ke kalle moxon cirondini kam moxo. Alhala gabe, gabe, gabe yana no. Xa ho ba baraxatoy gonu, mo gari sehe ken kamma. Moxo sironden po hanani kanga, an ga na kalle kana taxen kanu. Ko Allah subhanahu wa ta'ala gara ko moxo be. A ti sere be ganayi an pakirenga di nanti an do Allahu subhanahu wa ta'ala a ga gemmeya, yani an kara kota ke a kiɲeneya. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Sere be haqilen ga di nanti kalle liniya. N xa na simma sere su nta ro haqilen ga nta di nanti kalle ŋa riniya. Xa Alla ti sere be xoni ga tu nanti kalle ŋa riniya. An do Alla gemmalle ma xunuwa, a ta kama na mani ɲa kati kalle mi cari. A ti, فليعمل عملا صالحا. Maxa toxo taxunu kundun ŋa de. An na golli sire ɲa golli, golliya. Nan taxu kundun ŋa, o kalla, o kalla, digame ke, ken ta an na hana de. A ta an na golli sire ɲa golli. Hillandin ni maniya jaxa sedi, maxa hillandi ka hoy ke Allah subhanahu wa ta'ala. Sere su o na ken kuwa hilla ka penke no kusa ŋa taxu no kusu. Allah ga kono kameta a ko an na a sorondangani. Allah ga kono wujina a ko sorondangani. Allah ga ra jaxa sedi be soxondi. Ti sere su maxa dungerno kasankendi. Maxa dungerno xabura noxondi na jikku be toxo ŋa ken hilla ka peɲi. Hilla ka pe mo delinga be gabe gabe ɲini. Ay manke ɲeni na monon jigindi na a sumu. Ay guwani na sere sigindi Allah sigiran ŋa. Nanti karsa hulane hay a wa hi huxuntentu. An ke ŋa na la sami an nan ko a telenŋo na Allah, an ke la sami an telenŋo, aywa, hay ndara ɲi. An ke la sami an telenŋo modi ɲi. An ke la sami an telenŋo bambara ɲi. An na ken bambara, ma an na ken payinde an ga daga do ŋani. O ga na ti bambara, i be su na hamu, ku be nu ga ni somanun ŋa, ku ɲini xa, te to waro kabila ke. Ke ni soninkan xannen moxo ɲi. Ken biren ŋa, an ken telenŋo kuɲe, an da kuɲe ɲa Allah yi. Ken biren ŋa, Allah ti an ke, maxa duŋe karla, hari an ga na kara, fo kana laxara gore, an ga kiɲeno, an ga duŋe yan xara xabura ke noxondi. An ke toxo ɲeni huri bure, an ke toxo ɲeni se hure, hure ke be n be a jikken ŋa xose. Ken biren ŋa, o na kallen kaane taxuru ti maniya, ho hana be wa kono, a ni limanaxu nan coxu Allahu subhanahu wa ta'ala yi, na golli siren golle. An cakka Allahu subhanahu wa ta'ala yi kan moxo, nanti Allah ni kamane ɲeyi, ay meyano ŋani hala. Na simma hari Quraysh kafirinu, Makka kafirinu be Qur'ana ga yanqa katiya, i ma barakey. Yo, xa ganta sasa soron bogu ku be nu ga tini Allah yi mexantano. Kun xa xibare ni hotara digame sunto maxa kundi, ar ni kanda ga, oranta ho kona preuve. Ho onto maxa koni dangani. An ɲaxen ŋa kammun taganten ŋa, an ɲaxen ŋa ŋuɲen taganten ŋa, an ɲaxen ŋa hanken ŋa wurunu, an ti Allah ntano ken ke digamen to maxa konan ke dar nan kanda gaye. An ga ntaxu Allah subhanahu wa ta'ala hala nanti Allah ni kamane ɲana no wa. Ke to gon tungondi ti Allah ke ni bare. An nan dunge xadi nanti Allah subhanahu wa ta'ala a bane yani bati honga, bati fo hon taro gan kawa bata, maga tat Allah subhanahu wa ta'ala ke a wurin nanti an dunge Allah dangani. An xa gana Allah bata, batu ɲana Allah bane a da, salle ɲana Allah bane a dangani. Na simma, sere sunto di yere, a kama ngat ni ke a gili a da salle ho tana da. Mais an calli moxo ke ana, an callen baka Allah hunguma gundi. An ke inda ngiri an calli ni Allah na tongu ɲeni, xana dukko inta on ko golle ŋa. An ga na ɲa kubenu na an, awa, an tiga salle ke kamma. Ken ga na ri keta manin konni, awa, Allah taqen bagadi an da ɲa kun kamanu wada. Ken palle salla nan ke du salli ni koda, i salli Allah subhanahu wa ta'ala da, sumanan nan ko sumunu kam moxo, an cumunu Allah subhanahu wa ta'ala bane piyada, jakkan bagande an na baraje mundur Allah subhanahu wa ta'ala yi, hiju an daga na ɲa Allah subhanahu wa ta'ala, na simma kuyini su, sere su do sere su nta me soxini nanti nta ɲaana Allah subhanahu wa ta'ala dangani. O ga ma me soxi kundi moxo be, ken biren ŋa Allah ga banen xerexere ti kursi nden ŋa, na hon kursi, an ga nta dungene nan giri nan calli sere da moxo be de, maxa ho kursi Allah tanan xa dangani, nan kursindi jinnan dangani, sere o sere ga kursindi jinnan dan ke ɲa toxoni hilla kapana. Hilla kappe ke be n be Qur'ana ga da kore ke ɲi mi me an xalle ke. A koni nanti sere ke be ran tarno arjanna lew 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 de. Ken biren ŋa ma ɲogome ŋa na buguti miselle no ŋare ŋa an ke ɲeni. Yo har ke, xaramoxonu ŋa yere, na ɲogome na bugu miselle no ŋare, wa ti tafsiri ga wore, ma ti ɲogome. I na do xa bane ɲa buguti miselle no ŋare ŋa, ken ni tafsiri ni gumundi ga boy. Ala kulli hal, o muradun tarono kendi. Na koy nanti Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, sere su ran tarno arjanna abada, nan lan tarno abada, an ke be ga kursindini, jinna ndangani, an ke be ga daga na jinna gumen nengani, an ke be ga daga na jinna gumun nengani, an ke be digale gene do me ho tara hetiyo. Na saga di nde am gabe wa corona saga di. Sere su nta debe ke ro ga nta mundo ni be su munda ti Allah. Ken xanu ya n ciki o ga kono. A ga na yi an ken xana ŋa na yi a ga nta lo njurun kono an da ŋa, an da ga me kamma su. An xa na yeti ha an xonne ɲini du koro sa ya na munda an na ɲere gede ɲa noxondi. Mana munda an na jiti te ɲina kututanga. Mais an xana ŋa ni sere su ya haqiqa ɲa konanda, an ɲaxe kena dumbu, an na buta i batendi, xa ɲi mene daga tudi an ga na ranga tana tongu ɲa ko. Ken biren ŋa wa Alla sere nanti debe ke sona suwa munda. Na wuta almami ma debu gumme ma sere kundu. Digamen ta, aywa, an di benu gani kabila baane ŋa. O men ti Soninkara, o sini sire ɲi, si kati keremi si noxondi. An ga na hoko yigo ra tanga ɲi nanda ka ɲimme da. On tamuna siri suko, on tamuna hoko sere su da. Mais billahi, sumpunta sere na gara, la gara kota. Allah subhanahu wa ta'ala da bangano da faren kada Qur'an do da nanti qiyaman kota. Sere su an da, an gollu ŋa na lera, an da mbella tantele an jondi. Ken cabu dangani. Sere su hilla kapana ɲagani, jinna gume ɲagani, kursindana ɲagani, jinna ndangani. A ga na gana jinna lege ɲa, a ga na jinna hayne a su bane, hilla kapana imenta ŋuɲe ɲagan kamalle, ngo kude be jamanu ku, a ga het. Ken biren ŋa, xa Allah subhanahu wa ta'ala ni tubu ragandana ɲi. Allah subhanahu wa ta'ala ni hinnana ɲi. An ken be ga ɲa ri lenki, an ga na ti n kara di, n da ra ke wara, an do kebe ga ma sare, gelli kebe na sara ga ma ro jinnan pi da xa su an ba. A su an bana Allah maxa, an ta hasayi, an ta hasanga. Ken ni mani ya, parce que an paga tubiya. Ken biren ŋa, digame ke koni men na ro kiyayi, digamen koni men ta ro na sere suha, digamen koni men ta ro na sere bonondi, an ga ŋa la yigo a na ha jinnan pindi, a kursindi ni jinnan dangani, me jikku sire nduro ɲene, a hinne ne ya, lendun jaga sire ɲeni, a wa miskinun demana, a wa nugudun kullaxu ɲana soro, ke jikku su sire su wa hayi, jikku siri bane su ga da raru nene arjanna di. Xa poti kebe ga yi pour que a lo arjanna, il faut que a na ke ɲa wara. Ken biren ŋa, i ti mani, Arabu na ti ti, yani, at-takhliya qabla tahliya. O ku Soninkan xanne, o na ti kattan bi ca daramboyi, an na kompen cella na hana. Ken biren ŋa, an ken be ga ti, est-ce que micro ke sireni? A sireni. Tayib. An ken be dan ku siru an ken be kundu keta. A sireni kundu wa. Ta manya. Tayib. Ku siru an ken be keta, an ɲa lendu jaga sire. An ɲa hinnana, an ɲa saragan bakkana, an ta gare kono. Ku jikku bana mbi su wa lo ni arjanna. Mais pour que an na lo arjanna, ke hay dara boyi ɲi. Kata mi dara ke boyi, kompe ke hala su sanna sella hala. Ken bira, kompe ke su sanne ni kanga hilla ka peke a wara, jinnan peke a wara hala, ke bira na ko jikkunu. An ke daga an dara boyi, kompe ŋa, pirti parta, kompe mexente, ɲagamo ŋa dore ŋa, an na ɲi, ewa, kusi ŋa saka dore, lemina kusi ŋa saka dore ŋa, pour a ba ɲi mexa ta hono ga di hoye ŋa di, an ke daga dara kallangu te boyi ke ɲa kamma. Est-ce que a siro? Ken biren ŋa an xa jikku siru ku benu hanga. An dan ke tongu konŋe do hinne ke suwandi ŋene arjanna. Mais jinnan pi ke a wara hala. An ga ma wara, an ga na kara kamma su. Haro ma ga danga. Haro gida ɲagare ɲagare. Haro ga munda tina tadna sui. O na tandangani. Ah, o se kontani. An kara kara moxo bure, an kara Alla ga rumbo. Walla ɲagana. Alla ga nta sero toxo o jamanu kuyi, Alla ga nta sero toxo debe ke di, a su mbogu ke jinnan pi di. Alla ga no su komandi Jannatul Firdaus di, kota yo su ga daga na taxu, o ga ke wajunde kota masala kono arjanna noxon. Ken ŋa Alla maxa a ne ɲeni. Xa ɲana kamma o na toro baka hilla ka peke ay hala. Ken biren ŋa, sababu hala be ga sere londini arjanna, a ni nan tonŋondi ti Alla yi, nanti Alla na kammu ɲedi bane a ni, ken biren ŋa Alla ni kamane, Alla an da kammun taga o ma me kuta ken di. Alla an da ŋuɲen taga o ku xoni ma me kuta ken di. Hara gane sortano ga digamu tarani kono. Alla na kammen litini o ma me kuta ken di. O ga ma me kuta ken di moxo be, bana o ke ga Alla n batten do ga salle ɲana danga moxo be, o na xursinde ke ga ɲa bane a dangani kundun ŋa. A ke ŋa Alla bane a ni tuwana ŋa a ga hiyuxunten tu, an ke xa gane an dan kame siroye, an dan kame hinne, an dan kame jikku sire, har san ke xana na hayindano ɲene, hayindana ke josi. Har an ga na daga hayindana be na ga Qur'ana ɲaŋu ɲini na deri ku konte nan pinkan dangani, a su an bana. Hisi xuxunte a ga duxilli ke ɲe su, ken da koy nanti a ga ni problème ɲeyi, a ra ga sere laxara bonondini, a ga sere ɲana huri burenŋa. Hayinde maxa tinta ya moxo mene su di, Alla ti sere su nta tu. Sere su nta tu ke ya ga he. An xa ga daga dabari, nanti i ti ke hayindana hulane a dore, sigin nan daga wure paga, gelli a ga ton kono, ma a ga gare kono. Ou bien har lemunu ɲimmenu titano, o ndangi tay de cona hay ga soyina i bane. I ga na ken dabari, tan naxate bito Alla hajunti hohoy. Alla hajunti salley, Alla hajunti sumey, Alla hajunti subhanallah kongi, Alla hajunti sadaxa mbakey, ma i ken ta naxate bito ga na timme biram. Ken ni ya, i be ga daga wure baga amma saxay. Kan daga wure baga ga na kebe koye, anti ken tonŋu ɲa ko ke karsa ke, anta garra de. Awa, tan ken kafiraxu ti kebe ga yanqa Muhammadu kamma, ken ga ni Qur'ana ŋa, an ken do ko n bana, an do Abu Jahali an bana. An do ko n bana, an do kubenu ga kara, i ga ma salli Alla da bada, i do an do kunto an bana. An ken jalluku, i ra tar bane suna hananga, na soxi be kamma katan bita salli, an nan xawa mani hala ɲana, an nan xawa na hilla kappe ɲa baga an gollundi. Sere go an na ɲa sallen ta gaba, a sumen ta gaba, a naxa handen ta gaba, ka hilla kappe a da ke ɲa du dangani xose ayi, lew lew, an ta tintoro ke ŋa. Madama a ga ma tinto ken ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala ga, hara gollu ku ga ma gabo, Allah na rondini arjanna di ti maniya tawhidin sababu ɲe. Ken biren ŋa, i ga na ti arjanna royen sababu, ma kallen moxo sironden po harangani kebe yi. Gelli wo wajunde ke di digamen ŋa na gabo, an do diga ngabe ga ma kati nan daga, an na ke baane wuta nan daga. A kallen moxo sirondi ti Allah baane ŋa tawhidin baane. Tawhid ni na Allah ɲa baane, nta salli gabe di, nta sumi gabe di, la nta sadaxa mbagandi gabe, xa Allah ken ni baane, n farla jallu ku ŋa ɲaana ti moxo. Sere yugo ga ri kati annabiya, a ga ra salle moxon koy, farla jallu ko moxon koy, a ti hada ga na inta ho kappa, inta ho bakka, inta nahila dabarni, inta ho tara dabarni. Allah faren ta a ga na daga, a ga na tonŋu ko su, a ya taken kita a ro arjanna. Ken na koy nanti, an xa ga na tawhidi ke baane raga, an ga gari, aywa, hilla kappe ke kapilanti di, ken baane, ken ŋa koy nanti, an ken ni kallen kana ta ga na ɲeyi, an da kallen moxon cirondi, o wa jikki ga nanti, kallen ŋa na kiɲa ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala imme do baga baga kota be. Allah subhanahu wa ta'ala ga ga lama moxo be. A da Qur'ana yanqandi kato iya. Nda simma, o ga na jate laga sasa. I ga na i ganni kati téléphone xibaare bicari. Sigume ŋa na setu nan giri laxangemu. A ga giri laxangemu debe gume ŋa na li kati keremisi debe gume ŋa na li hare i go ko. A ga sage daga na toxo hare ke ma bora sanko do hada man to hakiren to kone ya. Ke sigume ri mani ko ke. Ken biren ŋa sigume pa a giri debe gume a laxangemu na li kati keremisi debe gume ŋa. Parce que a giri sere xore ɲi na li ka sere xore ŋa hagari xibaare i go ay. O da tu nanti ke xibaare ke ŋa ken biren ŋa xibaare sobe ɲeni. Ken biren ŋa, ke sigume giri minna, a giri ma kampu ɲeni, ma lare si kamma, na haren girindi mano na latini, Allah faren ŋa sallallahu alaihi wasallam ɲa kotendi. A ri mani kine, a ma diga ngabe kine, a ri taw, a ri Allah bara na ke bare a kine, a do na hilla kappe ŋa na ke ɲa xose. Ken biren ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala dan ke Qur'ana noxon da, da mani ɲa, 20 a do xaxu sikki, Qur'ana ga yanqana honne, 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 ma ga timmene nan gemu faren fatiye ŋa sallallahu alaihi wasallam. A ken Qur'ana ayi lagare be ga yanqadi. Ken ŋa ayi lagare ni maniya, an ga tu, o na ɲaŋana diga ku yuru andi honne, ya no ya ŋa tuwaro ŋa yere, tuwaro ŋa kamana liga. Ken biren ŋa, ayi lagare be ga yanqa Qur'ana ndi, tuwaro nda hoga be ga be kare, a daga na ma 20 digame. Xa hankanga digame be mbe, a do an ga na digamu kusu ko mami, ga lagare ni no be. A ni nanti, Allah subhanahu wa ta'ala ga ti noxu be, واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Ke ya ni aya lagare ŋa, Allah ga da aya lagare be yanqandi Qur'an. A ko sere ŋa ti nan dangani, mpayi, nda langu mo tiyara sena da xil diga lagare ɲa hay, ke diga mera ga de. Ma ken ga a kisima ma ga haba kallen ga ray, a ga ri a ga ti, a di ligamun terin kan bingo si xannu ɲa kora ga na mpa diga lagare ɲa kora. Allah ga da diga lagare be kora kora da ga tu. A ti taxan kanu kota yi, kota be a ga sagere kati Allah. Ya na ga kallen kota, ti be sunna i kara kota njoti de. A ti be sunni kara kota njoti. I ga n citini kota be an baane pe, nan daga tanga kabura de, a ti be su njoti ke kota wuri. Ken palle ke ŋa na dangi be ga da hibe dabari na tugana ŋa, i nta sere toɲa. Ke hay Allah diga lagare ŋa Qur'ana mancu di, nan ti be su ni hakira to kara kota ni. Ke be ga linganda dabari. Golli sire ɲa linganda dabari. Golli bure ɲa linganda dabari. Sumpu totem ɲa linganda dabari. Sumpu kute ɲa linganda dabari. Allah mbate ɲa linganda dabari. Allah kute ɲa linganda dabari. A ti xa an paxaren toxo an kara kota n koni di. An kara kota, kallen ŋa na dangi, an ga ra kebe mbe dabari nan tugana tayya. Aya i gona koy nanti, kallen kota, Maliki an nari kati toɲandano ŋa, i na mani koni gi kata, اليوم تجزون عذاب الهون. A kara kota, kana ti lenki, an ga kara kota yede, ti lenki. An pay tugene maniya, yanga xaten po xote xote gela nan saranga ma yanga xate be ŋara ba. Haro gatini kalle yonkin bakke be xoto, an xoto yonkin bakke yanga xate be ga sakka ŋa lenki kota, an kara kota. E o ku huren kara. Wa hinne nay, o do wuye ŋame, karsa kara, karsa kara. O jikendi Allah na hinne ya. Xa, jaga jaga kara kota ya hay guman kota ŋa. A lippene ya, sakal mene ya. Hara gana yi, ewa, debu me ɲagana, a ga ma Allah kille lang. Hara gana almami ɲagana, hara a kun cere gore ɲagana. I na sakal mana, i na yanga xatana, yanga xaten ju hatama. Domaniya, a gari Allah subhanahu wa ta'ala ga da a ri ti yimme be, ken yimme sankayya na lo bataran pindi. A mari ho ho gande ma Allah mbate halle. Allah malli ti muɲe ke ya gen kam ho gande ma Allah mbate halle. An ke ŋa da ke ɲa illa na ɲa du maxa yani, sago ɲa ŋi ŋa, na ɲa du maxa kawa dun ta ŋa, ŋa ti ke be ke ɲini, ŋa ti ke be ke ɲini, ŋe ga na ti ke be ko Allah na ke ɲi illa na, ewa, Allah subhanahu wa ta'ala da illa kalleli koy. Galle ŋari mani li, a ti lenki, lenki, a ɲonki ke bo kota, lenki yani. Kota tana yetire, kumbane yetire, ne lempitire, sa, sa, ne an paro kabura ɲidi, an ga kate ɲini. Gelli, gelli yonki mbagu ko, hakati, hatta ka wori ga sankalmana. A ga kuɲa ya kentiya. Hadamaren me la ta ke ŋa la, parce que hijabu ɲa ro di naxa. Ke ɲini, an ga na kaba ko nanti ke be ga kaburandi, wona tunu kam moxo. Ma kaba ko kaburandi, hala gelli yonki ŋa ma bagu, a ke ɲonki nta bakka, hala da toxo ya xenta malikiyanu ŋa, na toxo ya xenta arjanna, a ke ɲa xe pa arjanna, i ta wona, a ga kumpa wure, a ga ya xenta. Kompin pakka malikiya ɲa haxa maxa, imma ne ma malikiya, ou bien ŋa kate malikiya haxa maxa, gella ga ma kara, a ga ya xentiya. Ke mira ke kara hala ŋa kulla na mani ŋa la. A ga ran toxo ŋa la. Xa kanun ni hillo ay, duna laxara. A ken paga commencé mani ɲaana, a di ken koy laxara ay keta, a di halle koy ne. Ken biren ŋa, o na kallen kane taxunu ti maniya, o na taxunu ti tawhidi ɲe. Na Alla ɲa baane pey, Alla raga baane poteyen paxati ŋa. Alla raga baane noyen paxati ŋa. An ga ni an ga ma Alla raga baane noyen paxati ŋa su, an ga kawara di. An ga ni an ga ma Alla raga baane xoteyen paxati ŋa su, an ga da hayi ndarande ŋa ni. An xa ga na ga ni ta an gollen bonnuwa. Alla ti annabi da ŋa ni, annabi ŋa Alla munda ti nan ta tage hoti su ko manten ŋa. A ni annabi ɲi lagare ŋa xa ni kanan ke ŋa kiyaman kota. Kiyaman kota hadama ŋa na Alla same Allah subhanahu wa ta'ala ga da ko hoti su ko ma me. Hadama ngiri kaburu noxon da su kutun kutunte. Inta ti ke be ga ɲaana. Jabaren ni tampindi. Kiyen lima in kollo ŋo in kollo ŋa xajene. Soro i gonu wa xini ni hutten noxondi. Soro i gonu i hutten ŋi raqqen ŋa. Soro i gonu hutten ŋi gijimmun ŋa. Soro i gonu hutten ŋi xurungun ŋa. Hadama na Alla same keta. I na ti xorona hayi. O sun ko ŋa me. O ndaga o haba Adama ni a halali ke muɲa xote yaxen kamma. Katta kuda Allah subhanahu wa ta'ala a na xanjo. O ma ti a ruri ŋa arjanna de. An kito do me xa kuminu ga da jahannaba i ndaga, kuminu ga da arjanna i ndaga. O tampi quoi. Kite na je me keta. I na daga kati Adama, Adama na ti n dangiya. I na daga a na do ɲuru ko i na dangay. I na daga kati, ewa, a na ti n daga kati Nuhay. I na daga kati Nuhay nan tana Alla xanjo, a na kiten kuti be ga da arjanna, na be ga da jahannaba, n daga, a na lo ɲuru ko i na dangay, a na ti n daga kati Ibrahima. A na lo ɲuru ko i na dangay, a na ti n daga kati Isa. Isa dangiri Isa, Isa nta lo ɲuru ko i na daga kati fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A na ti hadama n daga ni xa bismillah, n ke a na kama ŋa. Ko pasu ke fare. Ko la ɲaana ya ko ke fare moxo. Alla da xanuwa, a ta da ŋa ni, yani, a da xeerin kire duna, na xeerin kire laxara, na jume ɲuro a di duna noxondi. Na junubun cutu baka kamma, nanti ɲa pamma, an kebe dabana dangari ni kebe dabari. Xa ti de, baane ke ŋari hilla kappe, an ga ra ken dabari su nta toxono. Nta toxono. Nta toxono, an ga ra xanu moxo sira, an ga ra hilla kappe dabari su. An golle ke sure di moxo su, na su ɲa la xahu ɲe, nan de jahannaba noxondi. Alla ra na ko ga na ko fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ken biren ŋa an ga sere su munda, gelli to ɲa ga ra an ga munda su. Alla tawhidi ke a ko ra dangani. Tawhidi mbaane sere su ga kara. Hure ɲa ga na ŋa tuna ti n karsa kara, a ma hilla ni kaho Alla ye abada, n karsa kara, a junta ewa, ho gani hilla kappen golle ɲa, a ma na da bara tawhid ɲa na ba. An ke, an ka, an ke danke karsa kallen kota, a ga ko ɲa na ɲa ga ɲi, xa ma kallen ta xa ma ɲa ga ɲa na xa ma xa kota. Parce que a ka, a ken paga bo ka, ka sidi na na ka kurmandi, xeeri ɲa na yi, i be da tan ca yeri ni duna di, i na duna su mara ndai, an ta ga dungira abada. Domaniya, a ke, an ga na duna riyen kara, a kanna, ho an ga na to kurangani, sasa ko na tawajinde ke, an kanne kutu, ke kama ga kanna moxo be de. A ken ka be ga na arjanna, i be na ta litna, a ga kanna kuni, a ta mundi ga duna, parce que a ga na xeeri be ga na tamna ga na ni to. Maninda kita tawhid, tawhidin baane pe. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, a demu Yahudiya yigo a da ga taxunu me kama, a re me masaha, a daga kuɲi, a da tuna ti lemine kin taxa bakadi. A ti, anti la ilaha illallah. Yahudiya nta dangani, a ta, a ni, an dugar Qasimu haba, ken ŋa ni Muhammad, a ta lo faren dinandi. A la ilaha illallah, ko lemine kara. A ma sallama da, a daga arjanna noxondi. Do mani a do tawhidi mbatte ŋa. Hadi nan tadi kala, la ilaha illallah ke, ma ros la ma noxondi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ɲa alin te ɲangiri. Annabi, a ro munda, ko Allah subhanahu wa ta'ala ga da ko Qur'ana di moxo be. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Ho ga ke ummato tampini na wo ya ɲa wo ɲa na fare. Ken biren ŋa, a hinne no ya dina talle men di sarna. Xa ke Yahudiya lemme ka kota ɲaxaliya, a ɲaxalinte ɲa mbugu nanti alhamdulillah, Alla be ga ra kisi. Ken bire o ku xa tawhidi gume ŋa karo ko a ɲaxaliya sune ntano. O ra wa su ya a ɲilla baka parce que o da hatiya o taxa to ga me ɲini arjanna moxo be be. O taxa to yala o ku xa na ɲini arjanna ba, mo na ɲini noxu tana, mo o ku an daga noxu tana, bara ke ga daga arjanna ke. Sere su ga kara ŋa daga arjanna, a ga me ɲini no ŋa di. Xa ke be me daga noxu tana. Ken biren ŋa, a ga ro ken ta be ŋa la, o a gari hadisu ɲogoni di moxo be. Nanti, sere ŋa na kara kadi, ken ka huren dun konun cu su ke la yo ken ga buguta, kubenu ga arjanna di, i su an gemme ga bismillah ni ɲaxalinto, i na nwari, i gonnati, i ga, aywa, i ga tirindini duna dun konun ŋa, n ga sana kan moxo di, Karsa na kan moxo di, ewa, ke na kan moxo di, kelimine fulani na kan moxo di, a xoro ba, karsa bo a yaxi ba, a na kan moxo di, wona tayi xa na wara tuma tampinte ɲa li, a na i huruntu. Xa, ken biren ŋa i gono satana ŋa ni, karsa kin na minna de. A na ti ke ti karsa ma kiɲa xa yere. Oh, awa, i na ti a ken daga kara baane ke. Jaga ken daga jahannaba. Ke be ga karagi li xa o karagi. I di ki kalla la inda ken ti karsa no ŋari ba. A na ti ayi, parce que i da kadu ko jutindi yo. A na ti ayi. A na ti ke ti karsa ma kiɲa xa yi. Awa, i tuwa tura kara no be ken di ka. I na ti awa, a daga dori kara baane ke. Inta sunono ha. Parce que i da tuna ti jaga o da yi ka, o da yi dina. An ta har bari bonu ni kun feti ŋa, parce que kun feti ni ken ko. Ken biren ŋa an ga nta day an na an kuru be no an kare an ni jikken ko tawhid la. O ka be hiti a baane raga Alla baane ya baane an na candu kuɲa ti moxo ŋa. Kuti ki toxo no xana. Problème su ta toxo no xana. Ka tawhid ke an ga na sanga tay. Billahi har alle mir ara ɲaga mbare ya da kara Alla da toxo no ŋa. An ga na sanga ti tawhid ŋa. Billahi, hara ɲi go xa senya gana i toronga hinna Alla ta to kono. Amma i ga bitaran kisa mugu kayti baane kume a kisa. Allah subhanahu wa ta'ala qiyaman kota, a na soro, a na tiliŋonta wuɲa ya, a nta sere su toɲa. Hari tammise be jaxo be nu ga na metta ki jaxa be murgo ɲe binne ga ta ke be men. Jaxa murgo. Bengume ke ga ra takki, kiyaman kota Alla tiniya an takkinden caga, ken bire ga suna ya seyonga, an ta sere su toɲa. O ku harmani mundari, kencende na giri, an golli suruna kencere, an golli buruna kencere. Ken ɲi na ga ti Suratul Qari'a noxondi. Famay, Suratul Qari'a noxondi, nde mata ayenga. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه. Kencende ɲaɲa ro ko hadamare mudo me naxa. Ho sirun pay tendi, ho burun pay tendi. Inda kence, ho siru ɲa ga na gabo, a ti ken daga arjanna, ho buru ɲa ga na gabo, ken daga jahannama. Ken kencende an toxo, ken kencende an toxo, i na ri ti sere goy. I ga na ri tay, i di ni ta dangani, tankabe do kayti xoro kabi ay. Tankabe ke do kayti xoron kabi, baane su gile ma ɲaxen kempe, a su ho bure. Illa nilli, a ma ɲaxen kempe, a su ho bure, ma tankabe do kabu. Ken biren ŋa, a ke ɲi me ti golli siron ti ke maxa wo, Maliki ya ɲi me maxa golli siron ta ke maxa wo. Alla, a na ti Alla dangani, c'est pas la peine, kama ka pese ni ŋa na ŋa na ko ɲi, ay, me ko sa théâtre ko jahannama, ay, Alla na ti abadan, an pasi kiya. An ya na joni, ni kira sere toɲa. A haɲari be su ya wona. Ken biren ŋa, Alla ti Maliki an daga hayindi de. Yala golli siren ta maxa, i na toxo jagandini mi gari bare. Tankabe do kayti buru kapi. Baane su giro ma ɲaxen kempe. Kayti bitine be ga nta daga dangi degere kella ga ri ke noxondi ya. I ma ngari na jaga na jaga mi ga tini jagande kempe ngari bira be gari wara kamma. Alla ga tagara radi. Ay won na ta ma jara di ke kayti bitine ga do ke, kama kayti ga ra me wutu kamo. Alla ta ɲara di. I da ho buru ku tankabe no kabun be ga daga na ma ɲaxen kempe a su ho bure i na ro no gendi. La ilaha illallah ke ba di tawhid ya sate la ilaha illallah. Amma ko bare da golli tayya. Ken a di kame a ɲi seren karni, a ɲi hayini, a ɲi jen, a ɲi bono ni nencu, ka Alla ban no ke kama sika ken na. I da ke baane ya ro tendi, i da ke tankabe do kabu no gena di jita, a ɲa kan tena garjan. Ken biren ŋa an da ke ŋari, tawhid, an ga muna na kallen kane taxu la ilaha illallah malai. An na kona gabundi, an na gollen xa gabundi. An ga na ti la ilaha, a wure ani kamane mentano pew, pew, pew. Illa maganta ko Allahu, kamane be mbe ga ni Alla baane, baten suntano ŋa ni, an Alla baane penna ke ɲa bata. O ga na batu ku benu ko sallen do sumen do jakka kuna i mankoɲi, kursinden na i mankoɲi. Ken be ŋa hinto awu tagene kata ken Alla baane, an ga na pi hirsa ga di kata yi. Ken be ŋa ke a ko nanti an na la ilaha illallah an da sabatini. Ken be ŋa pour ko na kat na bugu sababu hanandi, a hay ke kundu. Limana wuti Alla yi, ken ɲa na kamo an na golli sire golli. Ken golli sire golli ni kamo, a ni nanti an na la ilaha illallah, an na sabatindi, an na gara hibe be mundam maxa. Illa ni ni kanga. Wani ro ken di sasa. Ken biren ŋa, sere be ga munda kallen kota i na kane taxu, soron ga na i wunu kota be i ke ga soyiniya, an ga ri duna di soron ga soyini, an paban do ɲaxali ŋa mi, sikka ti a ga ra i sere be ga malle me kita ga dalla ma ken ga he, awo i be ga le ŋa i go ɲa ga hama ga ma ya ga re, a ga ɲa ga ru duniya ta ga le me ŋari, kan to ɲaxali. I ga na ti dina ya wa hoya kari, i na jaxa ya kari sunna ni ke ɲi, i na ta i re, o kuna kumbo a kari. Nda min dungari. O ti sunna ni jaxe ya yi, ya ti kira kumbo ya kari. Ɲaxalin xeppe ɲeni ke. A ɲaxalin xeppe ɲeni. Ken biren ŋa, ken palli kota yi, an na du do xoto, An daga kota i kun ga na wunu, an ɲa ke ŋa soyi. Parce que an li kota an ke ɲi wunu awo. An ke ndo ye ɲa be kundo soyi ŋa me. An xa na du noxo to, an daga kota xa yi, ken na ɲa contraire ŋa, a ɲa an ke ncoyi kota ŋa, i kun ga wunu kota be. Allahu akbar, an ŋun tenga na daga lagara. Hara na maxa ro kumbe di ken xa na cagori na tigi na di bane. Ken bire ŋa ke be ga ken palle, ken ɲa bononta. O na ke moxo tironi ti kaŋa, la ilaha illallah ŋa na dangi, a ni salle. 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 Salle ke xote ɲi de. Salle ke ni hi xoro xoro ɲi. Silamaxun di la ilaha illallah ŋa na dangi ta hillandi be ga ni ke ni salle. O da ko sasa, a na i golli kati annabi a na tara salle moxo koya. A ga na koya ti n ta ho kappa ke, n ta ho baka ya. Ta ga na ya ti moxo sa da arjanna. A ti na fara salle haramba, na salle, i nta nahila kappa, i nta wuru, i nta ho. Laxasara n baane, ke ɲi ni huturo, ke n baane, soxo, sumpa ke moxo baane, i nta ho kappa, xa ke xoni, ke nta danginiya, i na ɲaana salli ra ɲeyi, jama ɲa di, awa, an nta danginiya xa. Annabi ta ga na ya kunu saga gaɲe, ya na ŋa ro arjanna. Ken bire ŋa salle ni hiyayi, Allah subhanahu wa ta'ala, a da salle kuna, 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 ko Qur'an na gabi, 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 a bugu 30 ta sikoy. An ga tanna kalle kana taxuma, an ga ɲa kame sere sere a xa nta salliniya, na si mo be tabe so ni ke diyo. An ga nta sallini ta toxo tana ta kafiri hal. An ga na hatanti la ilaha illa Allah na gare. Parce que an ga na ti la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah na toxo nta sallini. A wuri na la ilaha illa Allah ke ko an nene ɲa kamma, xa nta condo men. Na so mani kamma, la ilaha illa Allah ke wuri ani, Allah baane pe ani kamanen tay. A baane ani ɲamar ni honga, a baane ani kabana honga. Tay wa ke ya na ɲamar salle ŋa, anta Allah ga na ɲamar ke banna ke ɲa. A na ɲamar salle an ke bara salle. Ken bire ŋa ken da ko la ilaha illallah ke ma sura maxa. Salle parlantallu ku karagi. I xoto en cabu dangani. O da ko Islam o ɲi me dinan valeur en cabu da hari siginta ɲangiri makamuni na lita ŋuɲen. Jibril ya ka kamuni. Salle ka xoto en cabu dangani. A ɲa kammo, ke tahara ŋoti, sigumen gilla nge mo dal. Ke ta kille ke kuma nan na maniya, kuma nan na hare ŋara, wa de gumen ɲi, a ra wuta ra yele ma, lo ta to hoga. Ma président ɲi mena de gumen ŋara, a ra wonta to hoga. A na ga ne ya kutuba, ma ri taw ya ta hude be ŋa ba ma on ta to. A de gumen do hare ke be gari, ken ta ɲa bataran pare ke ta. Ken bire ŋa Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a da sira ɲa ti gabe ɲa, a ga tini soro ti la ilaha illallah. Alla ga sallen kinne hakatin be, a ma duŋe, Jibril do ke ma yan kade. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala mera Jibril jandi Qur'ana noxondi. Suratul Takwir noxondi. Wa ma huwa ala al-ghaybi bidanin. Dungare hiti. Allah subhanahu wa ta'ala ga da hari, ay, wa ke kine moxo be. A na ri tini kutuɲi. Ken bire ŋa, a di kame, Jibril di kame lahidu. Xe fare be ga dangi, wujunu me xe fare dangi. Annabi ɲime be ga dangi, kame o sikki do halle annabi ɲime. Annabi ɲime be ga dangi, wujunu me annabi ɲime na, xe fare be ga kame o sikki do halle, Jibril wa do wahyu dalin katta su. A ken cu ko mante Jibril di kame so yoro tan tere su. Allah subhanahu wa ta'ala da mani ko, a ti nta salle ke ken, ken peti a sambati, harete, harete ken ŋa. Daga Muhammadu tu an da li, min ɲimme ne ŋa ni yere. A na wutu Jibril li a do Biraku nan cetayi, i n daga Makka do Palestine naxa, i daga Palestine hala Baitul Maqdis gano, a jo ŋa na ti a wurana a leru hilli ɲaana kamundi. Ken bire ŋa ma leru sikki me jate, a do Jibril daga Baitul Maqdis, nan girlo nan cetu kamundi nan daga kampata hana, kampata hilla, kampata sikka, kampata naxata. Mi ga dangi kampata ɲirno, ma Jibril me ga xempere keta a ti ke sigi yere. Allah fare Muhammad a ɲimme tere daga na keta ma kammu, ma Allah subhanahu wa ta'ala ko. Ken bire ŋa an daga, a daga yen palle, Allah subhanahu wa ta'ala salle xotoyen da, a ti n da an xiri. N ba salle ɲa kinna ŋa, salle. Haka set kammu ɲa di, kuyi heti ha. Kuma ŋe heti ha. Masala mali wo ko haqiqa ɲa ni. Gella ŋa na sikka ke di, an ga na ro kabura di ko taba ŋa tini, i ga ra wajunde be ko janka. O ko hallu ko, o wa na be ko tula ke hay film o wa ni kuyi ŋa. Kan Allah fare ta ŋa na kara ko tanya wa ŋa. Diga be ga ko ina ŋa laba. Fare Muhammad sallallahu alaihi wasallam a daga ma kammu ɲa di na sallen kinai, tankarage farlantan. Tankarage farlantan le ko hasu ko na mari salin sasa. Karago. Sogoba, salle hana, huturo, laxasara, huturo, sogo, karago. Karago, tankarage ga an kine me karago homa. Na diga me ke de hondi, ken bire ŋa Allah subhanahu wa ta'ala, a da nabi ɲimu jugi kamuna, yo kampata hana, kampata illa, kampata dagana. Xa gari Musa, Allah, a ti Musa ta dangane, an kaman da mani ga kado kinanga. A ta da salle ɲa kina, a ti mani ma ti tankarage, a ti daga kenanga ba. A daga ro ho bagay, a ga ille re ga ti sage kata ya. A daga ro ba ti illa ra ti sage kata ya. Ken biren ŋa ma ga to ko karago a ga tanda ga ti ya yagunu ke diranta ga da. Ta karago ke Alla ta do ken na ɲanka. Karago ke a hakimme tankarage, an ga na tammu salli, baane su sala yan na tammu. Tankarage farlan calle. Ke ɲa barajen kinna. A tankarage ga lo to mo ɲa hamunu Alla ga ti ti do taga bate ɲa ga ne ma. Parce que tantan maxa, soxe tantanu, ige tantanu ŋani, to, kesiye tantanu ŋani, mantarani, birti barta ga be ra tamani kitene. O na sikara, o ɲi birene kammo. Alla ɲo birandini, sikantani. Mais a ke ŋa Alla, a ma xono tampi, a da karago kinoyi. Tammu ke so dangani. Ka sere o sere ga ra ke salle toxo no ŋa na an ke toxo ɲani kafiri. Toxo tana su nta kafiri, Alla toxo ni Muhammadu ay. O kuma ga yere kafiru ni sora menu igora la. Kafiri an ke be ga ta salle ŋa ni kafiri. Hara ga na yanga kabe soro yede ba do ga ra ko be ko banu kuy. Sere go adi aji kuncire. Tongu ko ŋana, hinnana, sumputa hana, yani, bolondinde ŋa na i no kusu, debe ke di, soro ŋa na ware me no kusu, a gilla ga sironi. Ante na ro sababu ɲa hay. Fi ga nta sallini, i go nta sallini. O na mani kono keta, a toxo ni kafiri. Hara gane ya ga sumpu ɲa tonno, hara gane awa, gane miskine ɲi, tabure yere kula ga sine na ga ɲa kinna yi. Hara gani kurinte su ga debe noxondi, a ga su yigandini, a ga nta salli, ka toxo tana nta toxondi koyi, a toxo ɲeni kafirin binne. Kafiri ɲeni hillo yime sintani. Awa a ga na karaga o maxa sallay. Sere su almami su ga na salla ando Alla kono. Ta gume be ga karan kande an ga na almami nun jamba ŋa ma kina ta salla ando Alla kono. Na haram produit duna keni na kasan ka gulle lay. Allahu akbar. A ga ɲa tu kebe ga na batte ŋa gilli o kimba ga gati. Sere may tindiri kunda ke me diga me tan sena tigara na kebu. Wala walla. A ga na yogo na to problème bay be o na to ta no ko na ga mo sino maxa yere. Parce que a ma ɲante. O ana wona daga o ma daga tay dore ŋa, kimbaka ke do, dore Sahel ke. La, islami ɲana no ŋani. Kimbaka ke xaburu islami ɲana no. Dore ga islami ɲana no. Kara su ga ro kuma ga da islami ɲana no. O ro daga gide ke kamma, masala islami ga ro ke ŋani. O na kumme go jaba to na ti hadi. O na sidi gide ke kamma imme. Ala ga na timi, anta problème su kuɲe. O sere, tere so habay. Hari be a ga ri be sara an paba he no. An paba he. An paba he. Parce que an paba ni duno adi ta dalli ti, an da ta dinai, awa ga na milliard ɲa toxo, an ta ga yendi. A ga na milliard ɲa toxo, sallam bali ga na milliard ɲa toxo. Alla ga na tuwana suqe, an ga na ga yen ta ga na ando Alla ko. Nulle min ta usu ga qima an talli mara na gen ke ga ando Alla ko. An da harami ne ga. Parce que an da tamira dinai. Ana bure ke wa wutuna daga ta islami nin ke sinye. A ɲeme, tere sunta i ga. Parce que o da ta dinai. Ando sere ŋa nta dine hara ga ran cara ro ko ta. Ga tanni kata bi cakara Alla o jaxandu bukinne ina sarna haqqe kina ɲeme se. Ke suna mani koyne ana salle ke valeur koynoy. An ŋa tanta ken calle adi ando kuni mani ando weti. Korom ma me jamba salle ɲeni hincu kananke. Ibe ga tira kalle ɲa kane tahu. Anta salle ɲani moxondi, anta salle ɲani haxatinŋa, an na hamunanti kalle ke an da sikkandi. I ga na daga an lonni kota su, an ga hamunanti an da haratu xore dabari. Ta an ŋu ke ɲimani mey, i be nda hogo bogo bogo ɲana tancege sine kito maxa sasa. Tancege, tanɲere, tankarage, tannaxate, tanpilero karago, a na daga. I gonu ga wo tanpilero karago. A da yanke maɲi sallini. An pada mani me ɲa xabura ke di hala. Kabe sine ba, kamo hilli ba, kamo sikki ba, wujine ba, wujunu. Alla ala haqqe. An ga yanga xatiri noxondi. An ga na giri kiyama kota ga na tini. An dan kame an ga ta talla ga kiya duna ga gili parce que an pada jahannaba ga. An na daga ro jahannaba di kempe mentay. I ga na ti jahannaba lemu ndangani, jahannaba giloyen paxenni, gelli duna na taxo haba adama, a do duna ga gilli wun paxe ɲi ɲaxaliniya. An ŋo ti ke ŋa gemme million ga be sine, xa ga jahannaba ra ɲaxaliniya, pati a toxo na ga ɲo ɲa a ɲemene. A ra ga yimbe ni moxo sa a ɲemene. Xa abada de, an ta ɲemene, an na de abada, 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 abada. Kempe mentay, manda kiɲanga. Sallambalaxu ɲanda kiɲanga. Sallambalaxu. Borom maxa mene ne, tere su ga nta sallini, an nan do a nene. Kallen ŋa ra na ŋa haxatin da manci, ken biren ŋa pour bona kallen kare taxu, o na sallu ɲa farlan jallu ko kara goni ɲa ti moxo ŋa. An ga na farlan jallu kara ɲa ti moxo, pour que setane maxa hesanga, nahila no Alla kun karlay. Rawatibunu ŋa no ŋani, pour rawatibunu, nahila me yi gono no ŋa, i ga do sallu ku batte ŋa, maxa kun ŋa ra ŋa de setane maxa, an farlan jalle laga. Ken ŋani, suxuban kane, o ga hillo ke be sallini. I goro da ŋa na ti suxuban jalle ni sigi, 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 sigi. Sasa, batin ne go tini kolla na jabini, i be na jabi jumule pa i ga kina. Ha? Suxuban jalle na rakanu mani me. Suxuban jalle, serenta yere, min bana ce. Allez. Suxuban jalle na rakanu mani me. Naxato, a kama ti naxato liji la. Liang. Naxato, ani a ti naxato, voilà. Jila ga na mi, an na mutema. Wala a ti suban calle na raka naxati. A ra toŋu ɲa ko ma kiɲe. A ra toŋu ɲa ko naxato ani. Wala. Ken biren ŋa, farlancallu ku kara ga ŋa munda, seytaane maxa hesa ŋa, an na nahilalu benu ga di batten ŋa. Nahilalu yugunu a di, kun xoto ɲini moxo siri, ke xo suxuba ke a rakanu pilli, suxuba ni, jigume ke suxuba na rakanu yille hay. Mais, n da kina an ga ɲi do wala, parce que ɲa muda serena ke ya ko an ga da ko, n ga tangaɲi. Ken biren ŋa suxuban callen ni a rakanu hilli hay. Xa hillo ke be ga kane, ke ni nahila ɲi, xa nahila be ga nahila xo ti ɲi na ti ke na ratib. A na ro farla ke batte ɲi. Annabi ti sere be ga na salli an pasu duna, a ro be ga duna noxon. Ken biren ŋa o ga hillo ke be laga ta jalli, almami ŋi hanka kono, ke ɲi suxuban callen, fajirin callen. Hillo ke ni nahila ɲi, nahila xo ti na ma du tangare, ke be ga ti naxato ni. O ga na waro mendi na ti naxato ni suxuba ŋa na ɲi hillo ni moxo be de. O na ɲa kundu ɲi hillo ke maxa wara, bara na ɲa na ko farla ɲi, ke ɲi ni cetare ga ta yetira. Salli a na xa kane, xa tammi te salli a na cala na hillo salli, a halle xa de hillo. Ke ɲa mani me, a ɲa rakanu mani me sasa, o ma ɲa tumu yo maxa. Suxuban kane o da hillo salli, salli a na kane hillo, a halle hillo. O da tumu kita nahilanu ŋa. Ken biren ŋa, laxasaran palle, o ho salli ni ba. Laxasaran palle nahilan tara, an ga laxasaran jali tama, ma na nahila tana salli. Huturon palle, o da hillo salli. An ga da huturon jali ko tasu hillo salli. Bon, i gora tini, almami ɲimme a ke koro, i ke misire geri ta ngalla ga hillo salli, salli hara ke halle. So. A ho siri sire ni an na sallan kanni. Ke ɲa menta. An na sallan kanni. An ga na i no ku kuberu ga ta valeur tu. An na to ga salli pour que na ngari ga na suxan. Ken palle, ay bi ga salli misire ɲi, o ga na ila no kuberu kori, su sallan kanni di. Ke ɲa sire. Ma ga ta suxuban kallen bare, kati salatu mi cakiri, an ke ga na i bakan kandi, ke na i salatu, an na salli misire. An ga gillan kandi salatu ga, su sallan kanni, na ila no ku sallan kanni, ke ɲa bara janga be dina tani salli misire. Ken biren ŋa huturon palle mani meni, hillo. Hillo ke ru tumu ke na ko, an ga ya segu. Soxuban palle, o ga na soxo ni mani me yugo ga ti ɲeru. Parce que alhamdulillah, fajiri ke a rakanun ka n pilli, o baɲe ŋa, o sare ken di ya, o malay. E sunna sire, o na kubaro ga ka hay. Soxo ka, safiru witiri, o mali ken ka yangani tini tini ɲeru wani. Soxo ni mani me, naxato. Ken biren ŋa an ga na naxato ke sa, lo ga hillo be salli na halle, ke ka kappa ku, a rakanu be gari ko, a rakanu 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ti sere o sere ko a rakanu 10, an ga di salli ko tasu, an da fajirin pillo jalli, salli hana an kare hillo, a halle hillo, huturon palle hillo, soxon palle hillo, a ma ya 10 i ba. A ti sere be na ke salli kundu, Alla na batima ɲa tagana da arjanna noxon di. Ko tasu batima, ko tasu batima. Ken biren ŋa, an ko na ke wara ba. An ta wona wara, wona duro ko duro ken batten ŋa. Sere be mbe ga da an ga ke an ŋuɲa ke ay. An ke nda kallen kane taxu ba, ma kallen kane taxu. An ke ngana, ma, an da bito man me ya duna, an ga da bita ke be ɲa duna, ken batima ɲa an kane. Xabura ra li gina ke ŋa. Xabura li gina ta ke ŋa bara. Ken biren ŋa o na xenen toxo do, salle farlan callun ŋa, kayni, nahilan callun ŋa, ken xa koni o yi gadi, nan to da kallen ŋa, o da a kane taxu. Ay goni mane ya gadi, est-ce que parallèle ke hayda ma ɲoga, o ma wuro. 10 minutes, d'accord. Sasa, kallen kara taxu i goni mane ya gadi, ke hay o hattono siri siri a kono, soro be wani commerçant wa xara xaren taxu. Xara xaren taxu do batte. I be ga munda i lo jagu siri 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 ndi. An jagu ke an ga na i bakka duna nan daga, an na bure sere menta haqitu. An baraje sere menta haqitu, ken ni kanga. Qur'ana xaranŋe. Qur'ana xaranŋe, Qur'ana xaranŋe. Sere be ga munda i na kallen kane taxu mari Qur'ana. Qur'ana, nan toxo Qur'ana xaranŋa abada, Qur'ana ɲana xanjondi nan ɲe, a ga Alla xanjona dangani, xaburan noxon di. Suratul Baqara, Qur'ana xanjona nda, Alla xanjona nda. Ali Imrana, Alla xanjona nda ngadi. Suratul Mulki, Alla. Qur'ana mo mancu su xadi, a na sa ge xadi na xide mbaganga. An ga na i noxu yigo xide ganga, i coro yigo na di, ne i noxu be xide ngana ya te, i noxu sa film yigo ni, hara gana Alla kute film ɲa gana, a ga dangi, a ga tinga dangi moxo be. Awa nan toxo Qur'ana xaranŋa, qiyaman kota, Qur'ana ni, qiyaman kota imme kane, xabura noxon di Qur'ana ke a lini na xide mbaganga. A ga toxo hinu yigo ni koyna, a ga toxo masala yigo ni ɲana dangani. Butun timmiya, an ke ɲimme tini hagari mburusa. I ga na, an ga na giri xabura na tini n kara suxu bakiya. An ta sere na hoho. Ken biren ŋa, ken ni bana, a xide mbakandi, a xanjondi nan dangani, a na ti Alla, karsa toxinda, hara gara kame junubu dabari honi, a ɲi wini ke Qur'ana xaranŋa, a toxinda ngani. Sumen xa kunnun ŋa xadi, a na ti Alla na toxanda, ke da goni sumen xadi, kallen kare taxa i gora. Ken biren ŋa, Qur'ana xaranŋe, an ga na harfu baane su xara, mani me nan dangani, baraju 10. An ga ti alif, ken harfu baane, lam, ken harfu baane, mim, ken harfu baane. Nanti alif, lam, mim, ke wuce, seconde 3 noxon di, 30 baraji. Ken biren ŋa, sasa, a na kan na mani koni be ga na qul a'udhu bi rabbin nas xara. قل أعوذ برب الناس. Kolla na harfun ku konten. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس. Harfun mani minike. Ke su ga koto. بسم الله الرحمن الرحيم. I be sura ke ken kono. Harfun mani minike. Ay wana ki harfun 19. Harfunu ku 19, harfu baane su ga baraju 10, a geme mani me, 1100 baraji. بسم الله الرحمن الرحيم. Maliki ana 1100 baraji sa. بسم الله الرحمن الرحيم. Ana 1100 baraji sa. An kana ko, peut-être a ko ke, peut-être ana me sa an kana. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. Kun harfunu mani me. Ken biren ŋa Qur'ana ke ni ga tara ko commerce ɲa. Tono be ga kitana ga min taktene ho tana di. Ana saran danganiya. Baraju 10 ma 30 ma baraji ma haqqe be kempe me ga taxay. Allah ga Qur'ana su xaranŋa, to ga xaranŋa. I be ra ga nta Qur'ana xaranŋa, ma saxay sere goni goni bera ke ra ga nta Fatiha. A ra ɲa ron koto me ya. Allah ma i be su, a ma mun ku sere su. A ti ku be nura ga moxo siri siri siri, kundo Malikiyanu ɲaana bara, baleri Allah no kun. Malikiyanu ɲa lina an ɲonkin bagandi. Malikiyanu ɲa lina an tinni xaburan noxondi. Yangan xate ɲaana nda ɲaana Malikiyanu ɲaana yangan xata. Qur'ana xarana do Malikiyanu ɲimme a giralle mo ŋa bane diga men na minata. Sere ko adi rara ɲaana nke ga na ri ŋa na ku giralle mo kuɲi. Ah, peut-être paju ga na ya hoyi go i ŋa to ko hona min mo. Mais i me giralle may go ga na gira ga ra hona mbi. Est-ce que a joti na wure? Ken biren ŋa Qur'ana xarana do Malikiyanu ɲaana gire. Malikiyanu ku be nu ga ra yo kila ga di so mbana, kanne na min. Ku be nu ga ra tinni xaburan na di so mbana, kalle na min. Kanne na min. Ken biren ŋa Qur'ana xara, an na du do xoto na xara na, tuga ken ɲa ni ke bale ga kinnan. I be ga na an ga ma tu, a ga xota ma an ga tigi ti xida batten ŋa, xoti go na telingo, go na telingo. An xa baraje ke ni batte ɲa di, harfu baane su war 30 ke baraje kinna, baraje ku 10 kinna ŋa ma ga double nan daga. I na sa ya, i na 10 ke ga baraje kinna ŋa, an ke pagara baraje pilli kita. Ken biren ŋa, aha, bo Qur'ana xaranŋen xa baraje ni ke, i be ga dina kallen ga ta ko, an nan to ko Qur'ana xa xaranŋa ga di, kallen ga ta ga i go ni Allah faren sunna sallallahu alaihi wasallam. Malay, seytaane ra soron jarabini, a na toxo an nenene, nanti ya wade sunna ken xoto, ma ken ga wuro habaru killen joxi, amma paba killen suso. Amma paba killen suso, an paba ga ra a moxo bana, dabar kunduɲa, a di seye konpe ɲa, sunna ke gabe gabe ɲa na xore ɲi. A ken coko ŋa ni ke ba tigi ti ke ɲi. Ken biren ŋa, an xa se ko ŋa ni, nan xota paba ga le ke, ho dabar an coko kempe, an na tigi ti faren cunna ŋa. Sere su ga kallen gare ta wala kaman tigi ndi faren cunna. Xa ŋa na faren cunna ya dura kosoy. Ken da koy nan ti an ke ŋa ho, an da koy nan ti an ke ta kalla. Parce que an ga kara so an mara ga an da garay. An xa sere su wala ɲa gi hiti ga kalla na gi lo no gi lo ra kebe be a haram pare ga hiti. Ken biren ŋa ay go an ga pour go na wuru wuru. An na sero siru ɲa taxalle mo ŋa, an na sero siru ɲa men jangu ŋa. An na duro xoto an men jangu na ɲi, i ga ni ko i ga tini xiyaratu. Xa i ga nan ke men jangu ko sorongi me ya jumindini, ken cire heti. An ga siro moxo siri, an ga taxa kalle kare taxun moxo siri. An pare ga na masala lara yugo he, xa na ku digamu bogo isa. Kundu, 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 kundu. Na ɲora kun menu ŋari. An ga na hari Allah ti toxon gida ŋari, butu tayya. Mais subhanallah, i maxa hari wuyi me kita, i kara ken noxon. Ken biren ŋa duro xoto, an na soro siru ɲa ya taxalle moy, an na maxa sere bure ɲa taxalle may. Ay goni kan ŋa gadi, an na o na me ɲa marti hisire ŋa, na me kaba bakka hibure ŋa. Sasa nge me bane ra ɲaana, manke ɲi me bane ra ɲaana, an na ti, ewa, ni ndu, na ndu do xoto na bara Allah pindi ŋa kan xumare siro ni moxo be. Ngi nco Qur'an ciro ni moxo be, ni nce ko ɲa ken. Mais an ga siro moxo siri sere bane ni sere bane ɲi. An ɲa giniya, lemu ɲaana maxa, kadun ko ɲaana maxa, taxallemu ɲaana maxa, debidun ko ɲaana maxa, tuwallemu ɲaana maxa. Allah nta tele wana bana fo ka gana ga kitu ɲa kini me. Ken biren ŋa na me ɲa marti hisire ŋa, ken xadi kallen kara taxi wana me kaba bakka hibure ŋa kallen kara taxi ɲa. I ga ra ɲa marti hisire ŋa, maxa kawadu, maxa raga na ta kama nin xey kunuwa, maxa raga na ta kama nin xonne ɲi, ayi. Nke ga ra ɲa marti ke hisire be de, xumbanin kira walle ke me bana ne ra xa gi ɲa marti hisire ŋa kundo. Ma ken ga yimme na wara dan xa na ɲa marti hisire ŋa, nke ga ra nke ɲa mara wure ti nke sire aniyo. A ra ɲa na nke amboron tanke ŋa. Xa Annabi sallallahu alaihi wasallam a ti Allah ra dina ke de mana ti fajiri, o ga ti bandi barbar gilli kuttana sere burbure. Allah ra dina ke de mana ta iha, da to ina kingale ala medi. Allah na occasion go kine da rafa islamin de, islamin na hanka kita tay. Ken biren ŋa o ro na me ɲa marti hisire ɲi. Xere xere xanne maxa, i be ga na yimmanke, i be ga ni dibukume, i be ga ni almamiya, i be ga ni meriya, i be ga ni kagume, i be ga ni conseil ya, i be ga ni sere soronga ndiga men terinkana, a da me ɲa marti hisirun ŋa, a ga na me kaba bakka hoburun ŋa. Xere xere xanne maxa, lada ga na i debendi, ma jikku ga na i debendi, a ga na tanti kendo Allah xallen ta gemme. O ro la to bakka ken ŋa. Ken ɲi goni kan ŋa ke, lisa usna profitere, o ra Allah ɲa bane. O na ho gani, o hay kandara ɲedi, jinnan xibare, o ra Allah ɲaga arno kisay. Wa mundu ro maminu maxa, inti ha kamma, ina ɲamare nda an kabe jinnan sumundin xibare ŋare. Debugumu, a ga kun ko ɲeni de, merinu, a ga kun ko ɲeni. Billahi sumunde ga na ɲa ke debe di kundu, I be doron ga ra, an ga ra ku digan xanne mugu, laxara kota Alla an tirindini. O ku xoni da ko, o ma ko na tora xa bonondi, o ma ko ta xa xonna xoyi. Xa wallahi an tali Yalla dangani. Wallahi a ku meru ga ya ko, a ko tukulli mo ku dangani. O nta kono do ho, o da xa su gisi ga he. Tembiren ŋa, o da me ɲa marti sisi ko, ku yugo no, no ken no ɲini. Komi n ke be ga ni seyana ke kundu, ko mana ŋa ni ŋa ri ŋa ceyinda killen di, ŋa ke be kamma do Alla xalle ŋa nta ke ma kinda. Ma hada Alla n pi ga o sera n pinda ga nta ga wa kinda, bismillah. Ken biren ŋa, ken ga na dangi, o na me kaba baka hoburu ŋa, o na me ɲamarti hosiru ŋa, na me ɲamarti xoy kampo sire, yaxaru xoro na du suturi, yaxaru xoro na du suturi, xa na du roxoto, xa na minute bucunno ko hemma. O na du roxoto, o na du suturi yaxaru. O na du roxoto, o na du suturi. An ga ra deben fosexe ŋari deben noxondi. An ga ra bonoye ŋari deben noxondi. An ga ra Alla kuteye ŋari deben noxondi. Maxa daga mundu noxo su yaxaru ɲa nda ɲa. Yaxaru ɲa n bono. Wallahi ke dina ga ri kota be. Dina ke ni mukke ɲa. Alla faren ti sallallahu alaihi wasallam. A ti ke dina ri mukke ɲa, a sagene mukken xa ya xadi. Ken biren ŋa, a ti mani ni dina ni mukke ɲa, mukke ŋa na ri noxo su jatigi ya na maxa. Wallahi dina ke jatigi ni yaxaru ɲa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ga dina ŋa yan xay giden kamma kota be, a kanun telli kati koy, a ri kati yaxare ɲe. Yaxari mbane o ma Khadija, a xa su jina yigo ken kota. A ri, a kanun te ŋa ri katta yi, xaraxu hallinŋa, xaraxu hallinŋa, a fatin tuwa sarlene, a da mani ɲa, a ti an kilen taxundi. An ke na sikara Alla an ke ɲagundini ya. N ke ta an ke ɲa yi ti su boso na ro ŋa debe ke noxondi. Alla nta an ke ɲagundini Muhammad. Nta an ke ɲini hinna na ŋa debe noxondi. Muhammad Alla na ɲagundi kamma xo nan kin to an kittu ŋa le yatimu ɲumendi. Muhammad, Alla na an ke ɲagundini kan moxo, sere be nda tanbu ta an ke ŋa debi tanbu tugana. Muhammad, Alla na an ke ɲagundini kan moxo, debe tugale ho po maxa kompe noxon. Ke yaxare da haqilen ta xono. O da yaxaren tu kiyayi. Yaxarin tiren ni kiyayi. Ken biren ŋa yaxaren ŋa na, yaxaren ŋa ga sigi sigira ŋa. A kan cironni, a deben cirondini, a demani jisirondini. Ken biren ŋa Khadija, a bane a ga ra ummato jisirondi. Khadija ga ɲo moxo ke a kilen ŋa giri, an ta nda mani ŋari, an ta na gire ɲa kamma ba, an ta ngila kammu ɲi ba, an ta xulle ɲi na pinne ɲi ba, a ki faren kilen ɲi gilli, ha ko dina ki to si kallo gara jahannama. Ka kondo kisi, yaxare ɲa ga do kisi. Ken biren ŋo manu, a ga ra wo sirondini, a ga ra wo bonondini. Ken a ga ra ta gan ciro su, debe ke su sirono wa. Ke ɲa tigi setane ga tam na ga sirono. Setane na tuna ga lo na ga sodo me ga do ke ɲi. Xoron ciro, ay go adi kan diga me ja katti ke bogo to na me ɲa marti o tene me kan boko bira xorono hijabu londi. Wala du suturi. O ma xoro ya ga kate noxondi. O kuti len ko ta go mero ga la ga sironi mo be. Annabi ga ti, soro yaxaru wa yaxaru di. I ke ma kun ŋa ra abada, kinta ro arjanna, inta arjanna time memuku. Arjanna time xa kiten na kamo karagi sine to ganna na. Kamo karagi sine an ga na tanna, i be na tintere har da France, a kama oro kamo karagi sine a kiyen. Makka la tu France ya na daga nalli. Soron giri o de buku yere daga tere, Makka mo karagi sine ɲa wo. Peut-être sino karagi sino tammi ya kiɲene. Xa ti i be nda arjanna wara Makka sasa, o ku wa time muku yere. Xa yaxare su ga na ya ga nta du suturni, a ga nta jel hijabe londini. Kebe be ga den cuturni. A ti an da hari kara, a ga na ya kame islamiya, an ta ro arjanna, an ta arjanna time muku. A ti kun ɲaxaru da kan moxo, waxanden pakka ɲirame ŋi maxa heto ɲene ran bane tamaxa ga sutu. Ken bire wona duro xoto. A ti kun ɲaxaru da kan moxo, kun ɲaxaru mile, ya sagi da soro mila nindu. Parce que har igo lampunte ɲi, har bare me lampunte ɲi, sikati igo. Maxa kawa igo ke dina ŋa, maxa kawa xirinde ŋa. Yaxare ga na toxo ɲana moxo igo taŋa moxo ta a trompe, a ki kure ngani kibana gara da batte. Donc, wona du kolosi, yaxaru na du kolosi, problème ɲi danger ɲi, ama ɲan tingini. Ken bire ŋa keta yaxaru na du suturiya. Alla fare suturiya, yaxaru benu ga mile, ya sagiri ya igu mila ndo du batte xadi, ta janna time muku. An ke ŋa na an ga ta jallabe rondini. An ga na an ga yiran kutu ɲa rondini. Mais an ga na ɲa kame muminiya, an ga na ɲa kame silamiya. An ɲa an ga yaxare ŋa, a to gin tuwara sella ŋa, sunkon tuwa sella ŋa. Mais an ɲa na kamo. Imma an ke na jaraba na ro hidi. Ma ken ga hega, lagaru ŋa igo men ta jarabini, yaxare ke ta xana kutu xo ha. Parce que ho ga ko ŋari ko pundi, an ga na jate laga. Igu ŋa, lagaru ŋa keta, igu ŋa yaxaru kanna moxo be keta. Igu sunta ga yaxare munda keta. Yaxaru na sike de ho ɲa igu ŋa la. A ga ni kebe ŋa la sella ŋa ga kompe do ŋa ga jarabini ya ke ŋa la ke ɲa ŋa la no kunci keta. Jarabu na ru minna keta. Xaru na ru minna keta. Ya hum param param na ru minna keta. Ken bire ŋora toran kita tuna yaxare ɲi me a toran kita parce que a ke ŋuni ina ta kita ti mo. A ya ga ŋa sella ŋa na ndukuta. A ra ta kawana ke ŋa kita. A ra ta ke kanna kita. A ga ke me a sagene kata ga ma problème mun sagene kata ga me. Annabi ti sere be ga kundu ŋa a wona ko an ta arjanna do arjanna an ta time me ga muku xadi. Parce que an pagara an mi an ke mile na ndukuta ɲile na soro mile ni du batte ŋa xadi. Ken bire ŋa xadi sere mile le kam mo yaxare go ra ŋa ɲina ken ama batara ɲira merundi. A da basa ɲarundi, a da porto ɲarundi, ran param pare ɲini. Ay, a tenta sella ŋa, me xa, a da me ke haram poro ne igu ndaga daga da batte ŋa. Rasma barwa. Ke di duro maga no daga da batte ŋa, an ke pare woto daga ro ke batte ŋa. Mani di fara sera no ke. A su bano, a su lagaru ɲa halake ɲi. Ken bire ŋa yaxaru, a ga na tilingo. Wallahi yaxare ŋa ni du suturi. A ga di dina laga, an ga na igon kitten paga kaɲi ŋa ra ta ko bonti. Xa yaxare ŋa na ya, a tiri bogo ɲime bare, a tini ko, a tini ko nangane an payita. I go ra ta da sita, a ga ra ta da sita da wa, i téléphone numéro ta ga kini. Parce que a priorité ya, ke ɲi me, a ke ɲa duku. I go ŋara ga ma sa da ŋari ma da kedu ya. Ken bire wara du korosi, o ga problème su di sasa, o ga kotoye su di sasa, o no manu problème ɲi. O ga ra dina ŋara noye su kita, o na kuɲeri kanni, o jamanu ku siru ŋa ɲi moxo be, awa, o no manu siro ɲi. Lenki o ga ra to manu, o na do yaxaru mo su ko ma ta harabi cinne, o manu do kila yaxaru ɲi. Siro su ga ɲi de beni horma su ga ɲi yaxaru ɲi. Bono su la merde su ko o ti yaxaru ɲi. Ken bire a ga ta kalla, n ga ra simma i go ga kalla, wesi yaxaru ko ta kalla. Ou bien, ha? Est-ce que yaxare ma de kalla? Voilà, yolli ga kalla su ina idi suturi. Parce que a ga ma du suturi, an ba kallo ko ke kasangi ba hara, hara, hara guna nga problème ɲa da batte. A do ka huncu an ba. An ga na ti jabare nga di, xabra ke jabare na ko to ken. An ga na ti wa, togo, ɲa ga nta hoy. Ite ke ni kana ɲa, ay wa di soro ko ya hijabe lo ni ya ko to ko ay ko ya ko to ko ba to sela. A kasangi ke ko na hala mana nga, ina ho bane da hillo siko. Manyeru ay wa di ma ho sila ya ko na ɲa taburu bane me. Voilà. Ken na bari koyini nanti an tuturunte ɲi duna di, an tuturunte ɲi laxara. Aw kura yaxare tutur duna di ya. O na daga, an da fati, an ga na hara ga inji bunu ɲa roni. O na kasan killa ina harama na hanama. O na ro kaburandi, o na ina bellaga. E kena taran karaba laga, kena ta tuwa suturni. Yaxare ɲimme ga ɲi duna ha juma du suturi. A ke ɲimme, an ga na wulle kabura ke sasa, an dina jubunu lo yaxare. O ko ke tutura da ban ho. Yaxare nan ken ni mani, a ho siren ni mani, o na yaxare ɲa kundu baro ga ina men bumbura kamma. Gella na sari kandi sere ma ga ra kina gahe. Ken biren ŋa a ga kara ku ga na duro ko to sere ma ga ri. Ku ga na duro ko to sere ma ga ri. Amen ne ɲa Saudiya. Yaxare Alla ga jarabi. A na hi goɲa hi kebe me. Sariya da kari. A kalla, har sanga hobure ɲa. Sariya ga na siganda kalla. Ka Alla ri maniya a tubi. A tubi. A tubiyen palle, ken na yi, sariya ke ŋa jabay, kasu tummi, a xawa kalla. A tubiyen palle, kaso sere ŋa be ra kaso ke, kaso rante su gara, ga su wajura, ga su wajura, na su tele woni be no xaranŋunte ke ni xaranŋunde. I menu da xaranŋunte ina wara. Ina wara, i maxa kari. Ken biren ŋa, i ga daga, i ga daga kada ŋa ta continue ke golle kundu ina wara. A ti wallahi, an ke be gar ke diga me ke. Wallahi, n ku Yalla faren ŋa wuri, no Alla faren da me ŋa. Kama ŋa fa kunna kara. Ko ka ga ni n kariya. A na soro kanjo a na tira duro ko tini wara n kara. Ti i ga ku be xaranŋunde Alla sikki bote ŋa i ke kalla i ke tato. Ko ka ga ni n kariya. An na ke ŋari. Na ɲa ta hanan tele wonti man a ga tubi ko ga tubu be ka ga ŋa mo. A gar ni ke be compare ni ke da ko ra ga a gar la gar ni be. A di ga n pana ɲa a ti kati bi ci kariya di ga mu hindi me ko no. Ho a na ɲamaniya. Nanti a di ma halal langa. Parce que an di wara ke kille ka ida ngara ali hala ke ngara ma. Illandi a ti ga hibe mun ni go ma. I sege ɲe, i inde i karni hakati mini su hana ma. I sege ɲe hara ma bugu sellay. Hari i sege ɲe. Ya kallaha. Ida kari kundunyi na tawoni mi ga karni. Ay meti. I ti na wara ti fo kin kara. Parce que ida fare ɲangari kira ida wi sa kayra kebe ngari. Ya tu gela taktir duna ti fo kin daga la. Haga kara kunduwa. A kallen palle. O na wutu ke sera mere ɲa wutu wa sutur dora na gatay. An ke nta du sutur ni go. An ke do Alla ndo ke ya bano. A ga nta bano, a digame ke do hondi, digame ko tengileni. Lakin wa do hondi, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa digame cagari kati Ustaz Mahamadou, Madina Sakebe, a ga ko. Dere ma giri, o ma du. Wala hanka, dugute xa ga na ɲa mun nunte ŋa lemunu kusu maxa, o su ko mante na me demana yo, kike saga di kati i place ŋa, si kati xa seize nu.